Саха СССР төрүттэммитэ сүүс сылыгарынан норуот сомоҕолоһуутун күнүн көрсө Ньурбатааҕы судаарыстыбаннай көһө сылдьар драматическай театр саҥа дьиэтин үөрүүлээх аһыллыыта буолла. Саҥа театр маҥнайгы сыбаайата үс сыл анараа өттүгэр түспүтэ. Бу үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ Ил Дархан Айсен Николаев кыттыыны ылбыта. Аны республикабыт аҕа баһылыга силигэ сиппит дьиэ аала лиэнтэтин быста. Саҥа театр Саха Республикатын инвестиционнай компаниятын суотугар тутулунна. 2900 квадратный метр иэннээх, 250 көрөөччү киирэр саалалаах, дьоҕус уонна репетициялыыр саалалардаах. Айсен Николаев саҥа тутуу хаачыстыбалааҕын итиэннэ Бүлүү сүнньүгэр биир бастыҥ культура дьиэтэ буолбутун бэлиэтээтэ. Манна хаста даҕаны тутуу биримитэ кэлэн бэйэм бэрэбиэркэлээбитим, эмиэ сөптөөх быһаарылламмыт кэмигэр тутууну түргэппиппит даҕаны, сорох өттүгэр даже бу оборудование өттүгэр буоллун, бу тас оҥоруутун өттүгэр буоллун эмиэ бэйэбит эмиэ манна дөссө үчүгэйдик оҥорорго, дөссө тупсарарга эмиэ сорудах биэрбиппитин тутааччылар барытын тоҕордулар. Кэмигэр бэртээхэй үчүгэй объект киирдэ. Бу театр соҕотох Ньурба эрэ буолбакка, бу Бүлүү умнаһыгар барытыгар бу театр театры үбүлээччилэргэ, биэрээччилэргэ олох киин буолуо диэн эрэнэбин. Уонна кэлэр да сылларга бу урукку да сылларга күүстэн тахса спектакль туруоран тураллар. Бу Ньурба театрын артыыстара бу кэлэр сылларга бу бачча үчүгэй дьиэлэммиччэ, бачча талааннаах артыыстар өссө бэртээхэй үчүгэй айымньылары манна бу сценаҕа туруораннар саха культуратын, саха искусствотын, саха театрын аан дойду барытыгар аатырдыахтара диэн эрэнэбин. Ньурба дьоно-сэргэтэ өр кэтэспит, долгутуулаах үөрүүлээх түгэнэ тосхойдо. Бу историческай суолталаах тэрээһин Саха СССР төрүттэммитэ сүүс сылыгар норуот сомоҕолоһуутун күнүн көрсө ыытылынна. Республикаҕа эрэ буолбакка, бүтүн Россияҕа да соҕотох быйыл бу год культурного наследия киирбитэ буолуо диэтэхпинэ, хымыйата суох буолара буолуо. Бу объект быһаччы биһиги Ил Дархаммыт өйөбүлүнэн, көмөтүнэн уонна национальнай проект, культура национальнай проект чэрчитинэн үлэҕэ киирдэ. Бу бүгүн биһи кирдьик Ньурбабыт, бүтүн улууспут саамай чаҕылхай, саамай кыраһыабай дьиэтэ буолла диэхпин баҕарабын. Ньурбабыт оройуон эрэ буолбакка республика дьонугар-сэргэтигэр, чуолаан Бүлүү бөлөх оройуоннарыгар, бу театральнай искусство хайдыытыгар, дьоммут-сэргэбит өйө-санаата уһуктарыгар, хайдарыгар улахан суолталаах өр сылларга кэтэспит биһиги Ньурбатааҕы государственнай көһө театрбыт дьиэтэ-уота киирдэ. Оттон биһиги бастатан туран махтанабыт республика аһалтатыгар, чуолаан биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевичка, тутааччыларга, оннуттан бу маннык дьиэ-уот киирэн биһиги бу артыыстарбыт үрдүкү чыпчаалга таххыахтара, өссө хаҥан айыахтара диэн улахан эрэллээхпит. Театр тутуута дьаам ыарыытын сабардаан турар уустук кэмигэр ыытыллыбыта. Уустуктары аахсыбакка тутааччылар күнү көппөккө бырайыакка ыйыллыбыт сорудаҕы чопчу толордулар. Билигин Ньурба театрын саҥа дьиэтэ хааччыллыы өттүнэн республикаҕа биир бастыҥ театрынан буолла. Биһи бу объегы 2019 сыллаахха бастакы сваятын түһэрбиппит уонна бу икки аҥаар сыл устата объегы тутаммыт пандемия моһуолларын, экономическай ситуациялары барытын ааһаммыт үчүгэй баайтык объегы бу бүгүн суруогугар киллэрэн туттардыбыт диэммит бэйэбит эмиэ үөрэ сылдьабыт. Объекпыт буоллаҕына 2900 квадратнай метрэлээх, 205 миэстэ миэстэлээх, зрительнай заллаах, эргийэр курууктаах сыанаҕа оттон биһи көрөрбүтүнэн республика биир үчүгэй культура хайдыытыгар уонна Хахабыт сирэ хайдыытыгар биир үчүгэй объект буолла диэммит бэйэбит үөрэн турабыт. Бу объекка бу аҕалныаҕыттан бу көрдөрүллээтим. Бу театр туһунан кэпсиир буоллахха, бу дьиҥинэн адьаха уустук туох оснащение кэллэ, ыаналаах оборудование. Ону поставщик все поставки диэн тэрилтэ, Ирфан вес подрядчига. Ол оборудованиены таҥарга олохтоох үлэһиттэр олохтоох дьон үлэлэстэ диэхпин баҕарабын. Ыараханы ыарахан диэбэккэ олох барытын четко по проекту оҥордулар, таҥнылар. Ону этиэх баар биһи дьоммут хаалсыбаттар эбит. Эмиэ ол хобуот үлэһиттэрин курдук эмиэ таҥаллар эбит диэн. Саҥа театр тутуллуутун артыыстар да, улуус олохтоохторо да үйэ аҥарыттан ордук күүппүттэрэ. Тупсаҕай дьиэ үлэҕэ киирэн, театр коллективын айар кута кынаттанан, өссө да саҥа испиктээкиллэри, айымньылары туруорарыгар эбии кыаҕы биэрдэ. Саха сирэ этэргэ дылы культура эйгэтигэр бэйэбит Ил Дархаммыт өйөбүлүнэн, правительствобыт өйөтүнэн Инники күөҥҥэ сылдьыбыт диэххэ наада. Онон бу дворец аһыллара, культура этэргэ кининэн иннинэн сүүрэн кэлэн көрдөхпүнэ эргиэр сыаналаах, уота-күүһэ барыта баар. Этэргэ билиҥҥи кэмҥэ эппиэттиир 230 олорор миэстэлээх биһиги бу Ньурбатааҕы театрбыт, художественный театр, халқы үлэлииригэр этэргэ эппиттэрин курдук ити народный артистка Николай эппитин курдук көтөргө үрдэл бар диэтэ. Онон көтөргө үрдэл бар, театр киибитэ биһиэхэ үөрүүлээх түгэн, республикабыт 100 сааһыгар бу биһиги правительствобыт биһиги Ил Дархаммыт культура эйгэтигэр биир сүдү улахан бэлэҕэ буолар диэн. Онон республика инники өрө көрөн иһэриттэн биһи астынабыт уонна этэргэ дьоллоох дьон буолабыт диэн этиэхпин баҕарабын. Артистары батыа махтаныахпын барабын. Спектакль 100 сыллаах юбилейга аналлаах. Онон биһиги Ил Дархаммыт аатыттан халқы Ньурба театра бу 100 сыллаах юбилейга эбии саҥа постановка турарыгар 500 тыһыынчалаах сертификат бэлэхтээтэ. Онон коллектив инники өттүгэр саҥа спектакль турарыгар олук буолла. Онтон биһи бэйэбит культура эйгэлэрэ Этэргэ кыһыҥҥы кыстык ол турдаҕына бары бэйэбит автобустарбытынан кэлэммит, улахан автобустан манна улахан биир нэдиэлэлээх фестиваль декада ыытаммыт, Ньурба олохтоохторун, Бүлүү бөлөҕүн олохтоохторун, ыалдьыттарын барытын ыҥыраммыт, араас спектакльы көрдөрүөхпүт. Саха театра көрдөрүө, нуучча театра көрдөрүөҕэ. Оҕо театра бары кэлиэхпит. Манна этэргэ бу бүгүҥҥү аһыылаах түбэлтэ аан аһылыытара буолар. Онон быйылгы дьылга өссө кэтэһин, эбии Ньурба театра этэргэ уоту умуллубакка күүскэ үлэлиин. Түгэнинэн туһанан махтаныам этэ Айсен Сергеевичка кини олох өйөөн өйдөөн бу дьиэ баар буоллаҕа. Дьон Алексей Михайлович олох үүрэн-көтөн туруорсан уонна Макар Семенович олох бастакыттан ол эрдэттэн бартын бэлэмнээн олох оҥорон олох хас да инниттэн олох театр проегынан олох оҥоттор хаппыта. Олох тута сылдьыбыт илиитигэр. Онон били аҕалыҥ диэттэн кытта уже проект почти билим баар этэ. Ньурба олохтоохторун эҕэрдэлиибин. Бу биһиги театрбытыгар өрүү кинилэр зритель баар буолантан тиийэн кэллэхпит. Биһигини таптыыллар, сөбүлүүллэр. Хаамы ыарахан кэммитэ тоҕон ити тоҕон сылар булух үп-харчы суох буолбута сылдьаллар, кэлэ тураллар. Атын театрдар гастролларын тохтоппуттара. Биһиги тохтоппотохпут холобур. Биһи буоллаҕына зрителлэр битин биир хайда туохха кэлэ тураллар. Онто строителлэр, конечно, улахан махтал, байлаах улахан дьиэни тутан таһаарыахха диэтэххэ, олох ымпыга-чымпыга элбэх буоллаҕа. Итайлаах техническэй тугу ньурболохтоох улатта хатыыллар эбит. Это буоллаҕына соответствует стандартам театральное искусство. 30 метрлээх башнябыт ини туох баар таҥаста өлбөх баар штанкет турар штанкет диэн били занавеста таҥастары уһуйдары ыйаан кээһэллэр оны 30 метр үөһэ көтөн таххан баран хаалар аллараа туохтаах куруктаах сыанатыгар 6 диаметр диаметрдаах 6 метр онтуката хайа бара диэки эргийэр скороһа хайа эбиллэр көҕүрүүр олох олох табыгастаах. Ону таһынан өссө кэнниэр быллааны люк туохтаах, хирантан тахха люктаах. Бүгүҥҥү үөрүүлээх, улахан суолталаах остуоруйаҕа киирэр күнүнэн олох ис сүрэхпиттэн долгуйан, үөрэн, олох чахчы дьоллонон бу өр сылларга, оттон 50-тан тахса сыл, 56 сыл, 57 сезоммут сылыгар маннык улахан бэлэҕи тутан театр, хаҥы театр тутуллубутунан олох ис-испиттэн чахчы долгуйан, үөрэн тураммын Барыгытын дьону, бар дьоммун бу Ньурба олохтоохторун күүтүүлээх, тапталлаах көрөөччүлэрбитин бу кинилэр күүстэринэн, баҕаларынан, өйөбүллэринэн бу дьиэ тутулунна уонна барыбыт үөрүүтэ буолла. Ото бу театр инники маннык үчүгэй дьиэлэнэн, үлэлиир услуобуйаланан баран оттон дьэ өссө үрдүккэ көтүө диэн эрэллээхпит. Уонна оҕолорго олох ситиһиини, күүстээх үлэни, Театрга бэриниилээх буолууну, тапталы баҕарабын. Саҥа театр дьиэтин үрдүк сыанатыгар үөрүүлээх түгэҥҥэ Эдуард Данилов пьесатынан Алгыс Макаров туруоруутугар Булгуруйбат санаалаах Ыстапааммыт испиктээкил оонньонно. Бу мин туруорбут спектакльбинэн бачча историческай улахан бүтүн хака хэрин кэтэһиилээх, күүтүүлээх, долгутуулаах театрбыт открытиетыгар бу мин туруорбут спектакльбинэн арыйбыттартан олус хаддарынарты долгуйдум. А так бу спектакльи апрельга премьералаабыппыт Балтыска. Бу буоллаҕына Степан Васильев туһунан туох Данилов Эдуард Федорович диэн Степан Васильев племяннига кини архивын хасыһан бу документальнай курдук хуруйбута. Ону ламмыт оттон бу наһаа ити үлэлээбит туохтарын барытын олох маннык политическай баатылуу киллэрбэккэ кини тус олоҕун эмиэ киллэрэ сатаатым. Манна буоллаҕына кини оҕо эрдэҕиттэн бу устудьуоннуу сылдьыаҕыттан бу бэйэтин кэргэнин көрсөрөр сыаната, оҕоломмут ийин түбээлэрин ыарахан кэмнэрин иһин барытын оту көрдөрө сатаатым. Миэхэттэн тэҥнэһиэххэ наада, кини курдук буолуохха наада. Инник улуу убайдарбытын, улуу дьоннорбутун өрө көтөҕөн, кинилэринэн үөрэнэн, иннибит икки хааман иһиэххэ наада диэн мин санаалаахпын. Бэртээхэй үчүгэй премьераны көрдүбүт. Биһиги республикатын биир төрүттэспит киһи, саха омук биир чулуу киһибит Степан Баһылаев туһунан. Бу кыдьыкты биһи бэртээхэй үчүгэй артыыстардаах, талааннаах артыыстарбыт билигин хаҥа оборудованиеламмыт, хаҥа акустикалаах, дьиҥнээхтии анал театр дьиэтигэр киирэннэр олох атыннык көстөр. Уонна мен оттон киэҥ туттаҕым, бу кыдьыкты биһиги сахабыт культурата баай, дириҥ уонна кэнни бу оһуобу билиҥҥи буккуур тэккиир ыарахан кэмнэргэ дьону түмэр, дьоҥҥо хуолдьук буолар бу биһи искусствобыт, биһи культурабыт. Ол иһин биһи республикабыт хаама ыарахан кэмнэргэ даҕаны культурабытын өйүү олорбуппут уонна кэлэр да сылларга биһи культурабытын өрө тутаммыт, дөссө иннибит диэки барыахпыт диэн эрэнэбит. Уонна бу үөрэбин биһиги республикабыт 100 сылыгар анааммыт бу кэлэр сылларга даҕаны тутууну ыытыахпыт уонна бу ааспыт сылларга биһиги тыабыт сиригэр бэртээхэй үчүгэй элбэх культура дьиэлэр алыннылар, олоҥхо дьиэлэрин ситимэ тэрилиннэ, улуустарбыт кииннэригэр кыдьыттыы культура дыбарыастара тутулуннар, Майаҕа буоллун, Бороҕоҥҥо буоллун, Сунтаарга, Бүлүүгэ уонна бүгүн бу бэртээхэй үчүгэй объект кыдьыктыы республика барыта киэҥ туттар. Республика эрэ буолбакка, бу Россияҕа да тыа сиригэр бурдук бэртээхэй үчүгэй культура храма театр дьиэтэ тутуллубута аҕыйах буолуо. Онон биһиги биһиги республика бүгүҥкү дьиты олох театральнай олоҕор да буоллун, культурнай да олоҕор биир өрөгөй күн үүннэ.